Sushma, Nakoi Shyam Sabaloirabra. Laibak Ningthoujam Mangda, Ngashidi, Nakoi Gizagoi Utkadoribani. I call Loisere Babum. Pare Binoda. Sushma, Laxere Babum. Sashi, Lixiara bro. Yari, Kongji Dudi. Kongji Sibudi Yarida. Babum, I call Shyam Sabaloir. Oh, I show Isagi Zagoi Yanaba, Shyam Saduna Lairabani. Ah, holo Sasha. Pazare. Isagi Zagoi Ubada. Ipa Pele Shumana. Isadi Zagoi Lairemini. Kalagi Mabemani. Zagoi Heavy Shana. Show it in a my pakani. Malem Nambi Oigani Isadi. Aduga. Pabungi Miluda, Ihaurak Iba Piranga Duna Kariki. Oh, Piyashi Uraga. Nahakshu. Nakpra Shumana. Mantri Purel Rakhash Kimiluda, Ihaurak Riva Piranga Shigidamak. Ayah, Ishamukshu, Nakshay. Shuma Harau Nungaibana Tumat Labamatamda, Ashumna Miluda, Pirang Hek Ihurei. Harau Nungaibanatana, Ate Madam Amatana, Napai Gimiluda, Pirang Iho Halakpa, Namden Heshuma. Pabung Nasuk Harau Nungai Biba Maram. Maram lay Bema. Zagoi Havenangi, Puning Hoon of Hajarava, Zagoi is Hatek. Ipaki Puning Moshe, Pungsum Sumut Crane Shuma. Pabung bo Ahi Paho in a Pangzaba. Ahi Punsiase, Mahayala Bani Pabu. She, Mashi, Loxilo. Sibu, Carino Pabu. Hangdok Laga, Yemudana. Mani Mugdana, Tam Lavas Hanagi Kongsi. Sashi! Oh, Sashi! Yemulao! Binoda! Lila! Lao! Nakoy ka dahil dalay bagi. Yemulao! Kanino, Ora bara. Mani Mugdana, Tam Lava, Aigis Hanagi Kongsi si. Kaya na Hajataba Kongsi. Kuday bagi angak bakutsan. Pabu, Masibu. Zagoi Shaba Matamda, Kongji Shishiraga, Zagoi Shaw. Ipaw Ningsingnaba, Gaudanaba. Ningsingnaba, Gaudanaba. Why do ye artha, Carino Pabu? Oh, Shuma Chandragupta da Laibaki Tabak Toram, Punamak Shinaram Laga. Haying she. Haying Kaidoba Pabu. Tirta Koiba, Shaluga. Quiroi, Ipa, to Nekda Halakani. Nati, Nangi Bukari awat Paladi Magene. Ha, Kari a Pambalay Bagay. Nangi awat Pa Pambado, Ipa the Hayo. Nangi a Pambado, Ipana. Magi Sibura Pabu. Hayune. Pabu, Tomilayu Binoda. Karisuna Teda Pabu. Hayo Shuma. Ipana Isol was Haki Tamdano Wasak Libersini. Nangi Aningba Bambado, Ipana so it in the Tumangani. Ipagidi, Sangsara Sida, Nang Natana Canale Ribage. Wasibu, Aibu. Ngarangdo Pabu. Narang Kaidoraba. Nangoina Hairo Binoda. Babung na Maharaj Chandragupta bu ima oiba pambi drabra. Binoda. Masak Matau Shankhonba. Matik Matona Laiva Chandragupta bu imak Ohengi Kankiba. Guirabani Ipadi. Wapam Mashi Nata the Han of Hondo Hotaba. Aina Lalabani. Natana Magadagi Maharani Oibadunine Ipana Palm Livershu. Babu,
afaba pungpham khenpham yenglaga nahakbu Chandragupta Maurjada shinanaba thorang pumnamak ipana loirabani he Shuma kanano kari pauna Sana sangai asawura Chandragupta Maurjana Mantri Puyal mungai hori khangle lakhore haina tamlammo phagani Chandragupta akhoi pumnamakki yeknaba oiram labasu hojikti akhoi pumnamakki mapu oirare Mahaki maramda taba numit adudagi haunama mahaki manai nubi oirage khanjare pabu manai nubi natte mahakki loinabi maharani oigedori bani ne isana nahakpu punsige loinabi maharani oina phangjagadori ba mahak adusu pokpug mahi yalabani ne Shuma angapa phajaraba punsi laipulama oini ko pabu soidan oigani Binoda soidan oigani Sashi kaidore karigino nangna kaplibate laibak phabi tagi khalubade nungai manduna kappani pabu phare adudi ipasha lukhige Maharaj Chandraguptaga sakhang maikhang nanaba mahakpu hogimak mafam marsida ipane hekta puduna lakla adudi ipasha lukhige ko ita karigino khangde ngasidi aigi pukning ase irang helangi thamoy asisu mathum marang ihau hawi wakal asisu onthok na lang tak na madudi hauna bine madudagi nanthok ke hairabadi lohongna batawrasi ita nangsima kai dauragi somlep tu na lairisibo kam debagi nupi ratigum maki sengi hairiro is aigi sambun asidi masi lauthok-laga amukta pullo lawo Maharaj lenglakpana halani haibani nangbu sambul se kasu tawti ita gi pungning langtak na banani ita Sashi mingseldo aingolomda laisilao amukta yenge ita nangdi sargagi lairembi apsaradagi su hena phajabini karigino khangde pukningda mawol pangkhalda khali ita karigino ita nangna kapli basibo karigino kaisu taude ita Maharaj Chandragupta itabu hek ubat itagi manai oiragi soidan hairani nate Maharaj na aigi inai nate aidi Maharaj ki manai oira phawa yai mahaki mingchat matik magun hengat pana aigi haraubani nungai jabani mahakpu phangjabana aigi punsigi pandamni ita nangdi Maharaj ki laibakni nongdamni ita na Maharaj bu kaya da khaurang na ngai jariba ita he nongdam ba masibut nangi kari nongdam no kai daurage ita nang nanga saidagi kaplibasibu nongairaba pungpham asida nangna kaplibatubu kai daurabage sasibala nongairaba pungpham asi khallubada kaplibanita karigino maramdo hayo haibanita maram natte ai maram adu haiba ngamloi nang haidaba yaroi ita nang hayo nangna hayo haiba mayadrabadi aigi kogase laimaya sida sujinduna natte ita phare ai hairage ita nang barjana palaba migo itasu chaina du khanglo ko hairo Maharaj yaurakpana halani adudi taro ko ita nangi punsi mairidu ngasi numidang mutlagani Sashi kari joirono nangna loli patubo joiro natte taibang nita
Ay nga si Sira di hay bagiwara din ang nakabliba si Bo. Manita. Ay gipon si Chandragupta da katok lamlaba ka si ikrabasu. Ay madugi da makariso na nga ita ba tauraro yita. Ate bu ita galoy na Chandragupta gipon si Elsu loy kid. Sashi. Hay palay da ba? Manggolo da ba wado? Amukhan na hay gano. Si ayang maras gipon si Shu. Karino? Nanggiwado, mamutana, tayo sa si. Ita, nang se, Chenbi Leishabi. Chenbi Leishabi. Ay bu, Chenbi Leishabi. Nate sa si. Masibo, kanagi sab na no. Kanagi susab na te suma. Lingay dagi haw na nang pija doon na. Jaw na nabayog lay. Sahi taraga ni pansuk na. Nanggi asa takta huyan silaga. Pija pitaglag pa na. Haw sikti. Nanggi ida hugi akan ba mahusel. Adubo. Nang naikoy kway pum na magtagi. Ihen na. Hugi akan ba mayak jelabi urin. Kanana no, ay bu hupi takibado. Kanana no hayo. Madumadi, ay hararo ita. Nang maduhay da bayaroy sa si. Hayo. Natraga di ay buhat pa papuzan. Babong na. Ay. Babong na. Mani. Ay kipamag na. Nate sa si. Maduoy bayaroy. Ay bu ipamag na karigi hupi zaga daw riba. Ita. Masiras niti. Layngaklon. Ras niti. Layngaklon. Mani suma. Aduga nang se. Babong na hekpok pa mahaki matsanate. Ay madukang isa si. Adubo. Hekpok pa matsadagi hena. Luna sana tawbido na yung pirag pa ni Aybo. Madu karigi no kangra. Madu di. Ay sukang de. Ay haige. Nang mamamanghan kraga. Nanda sagay gidamak. Laypak asibukan na nabagidamak ni. Nang giwado. Ay bahap tade sa si. May tiba, ikay ba? Sauning ba na kang bangamdra doon? Chandragupta na magada thadok doon na satkrabaso. Noong manatraga noong madi, soy da na anaw walaan mising siyang gatlaga. Chandragupta na magadada amuk hanalandara kigani hay bagising na ba? Akiba do. Mantri purel Rakhash amadi nanda sagay Ningthou da layram ni. Makadi. Chandragupta na mahakilan mising galoy na amuk hanalaklabadi. Laybak praja sing na mahakbu haraw tayam na okani amadi singhasan da thangat kigani hay basishu makoy na hana khanglami Adu dagidi lan ngam piram the laba Chandragupta bu marupuk na mangan kina ba honna bata sizin nagada ba kwai dagi para ba khutlay adu nang noy ba tari suma ay nakulay oy ba masibu kariwano ni sa si Apaba kulaya du nangni. Nakahek unabaga Chandragupta bu ashibagi khayat tataki gani. Adu galoy na nahaki punsi mairisu mutki gani. Adu masibo hong nabarani sa si. Masibo miyoy ba na sana ba lamchat sasalan. Samlabi nahaki puksel ting ba matawasin. Makitamoy da su akan basay na api. Maramado na di. Ngasi nang gizagoy yang gado. Mahaki miludat lep panay da na itarak li ba do. Mura ba su nung hay bagi piini hay doray. Makitamoy su kapli ba ni. Aduna nahagkay na bagi awa ba do. Kaang bangamda do na. Pag asi thadok laga tirtha chat kani hari sachi nang bumit panghale nanggilaman punsigi hoy na tonsile ita oh babu nang ginatawa sibo karino lang natawri mo sibo babu ita babong gimit yang da
Laibak miga changdam na bata. Laipak na lumba heli. Migi punsigi mamal yaute. Ita. Raos ni tita uba kuding magse. Misak miyong. Mapam matam kena zarabasu. Makoy giwakal miyeng di amat taninita. Adubo. Masi karigino. Karigino ay benisa si. Chandragupta buhat na ba? Mahak pumarupang namudhan kinabasilak palalong ni. Ay naning jaba, nung si jaba, pam jaba misak amabuhat na nabasilak palalong. Nate, masi oy bayaroy. Mantri puren Rakhash na magadalay ba kiyay panabakando na Chandragupta buhat na nabahot na rabasu. Mantri purel magkimasano pi sumanana Chandragupta bukan na nabahot na bada taway haksang katokani kananang ambagayang nani. Nate suma. Wasak adukan mali. Chandragupta bukan ge. Amadina sasu hinge kalabati. Laipak asi thadok laga. Ato pamapamamata siyan krasi. Masita na kwai dagi pabalambini. Sachi. Pang daba. Ayamba mikitigum ay tseloy. Chandragupta bukan na nabahot na bada ay taway pawa thadokani. Chandragupta ga pabong galag lamani. Pido tay to usachi. Lao, makoy buok lurachi. Ay gisak pamasi. Kaide ko Binoda. Kaide. Athauba laktagi athauba mo sawegi maital araba yenaba singbu manghan mangamba pangalba phajaba laktagi athoiba Chandragupta mo. Ay gizana thoiba thauba se. La e Binoda. Amerikta Chenbi itagi koi thumnaraba momon minokto amokta no udana. Nang wanta kini koita. Yengo. Chandragupta na nangonda mitko daba makayeng libase. Chenbi. Apsaraman bisibu. Kana weriga ba. Lengsen bisi Maharaj. Sumana. Babong, natamoy pasiluk ko suma. Lengsin biyo Maharaj. Kuda sida lengsin biyo. Maharaj gi phana na ba. Ising aying ba puro sumana. Pujarake babong. Maharaj, magadalay ba ki khwaidi mamal yam laba mani oiribi. Naitom pokpi isanupi sumanashi. Maharaj gi mufamda katcharabani. Singnadan aloksen biyo. Sumana. Phajay. Ningthijay. Koloi minglen phajabagum thamoi su thotlamngani ning. Aina tabada sakhen binang se. Magadalay baki jagoi gi lairem bine hai. Mayamna panghay jin bibanita. Lairang malika gi lainam malang manayen bagum sakhen bi Nangi jagoi gi thagat wahi aishu tare. Maharaj, matam kharagi mamangda nanai aina pamjaba ningjaba wafam mama Maharaj gi mafamda hangat chakhare. Laibag asigi mapu oibi bagum aigi sa nupi gi mapu su Maharaj na oibiyo. Aigi raibuk phabani mantri porayen. Sashi. Aigi Kannada anasi lokshin biyo Maharaj. Mahamantri ki daan se aigi di punshi ki amitrani. Punshi chupa mahak pungak shenjagani. Mantri purel mu arsaja sanakya na khaurang na ngaihori. Khangre, shalo. Lahore hana tamlammo. Adudi aisu. Natte Maharaj. Maharaj di mafam masida pothabiramu. Ai kuijarak loi. Tanna hanjarakke. Asahar Chanakya busu mafam masida pujarakke Maharaj. Shumana. Ibungo. Lao. Sangshilo. Sida paminashi. Hojikti ai atopa natre. Isingse laubiyo. Yare, takdrabash yare. Lan pamdagi choktadana halak laba wakal.
타모이 아시 나하까 낚신나르가다 때칼락가니 심마나 마하라즈나 방타게 딱비래 낭기 파저러바 마이통아시 아이기 와클기 뚜리나 예쁘다기디 이무시나 우리바 석담머시나 헨 헬람레 나하기 파저바 파저바 나시 아이코야니 운나리바 강나리바시나 분식이 아한바 오에라바수 아이기 타모이드디 아이코이 하나 우나크라보이 강나크라보이 닝 꼬이레 아이나 낭기 나틱 나군 따바 이때 이거 아두가 낭기 자고이 샤택보디 라이팍 미암 뿜무나 타겟나이 자고이게 사태 슈마나 나 상암드라바라 낭기 자고이두 당디 아이슈 잉닝마니 아두부 장신 비락가노 아이부 속 비락가노 슈마 낭부 까이다오라기 나 샤드수 속타나 오래 세 시당아 약도 파모 파레 자고이도 너무 예행하게 너무 하이바 까이다오라기 아이기 이낙시다 아무것도 팜로라 낭부 아이고나 아무것도 파오부 예행락라로이더라 아이부 예행능드라브라 나때 마도 하이비가노 아두디 아이고나 아무것도 예행라오세 아이 예행락게 까이다오래 깝라바디 빠봉능 시락라브라 하 슈마나 호직디 나 마그다기 마하라니 와르가다바니 아두나 아와하브 누가이다바 뿜마 타도글로 까리 하이바 슈마 라이박 뿜마나 아샤르자 짜네 꺄마디 아이학부 하라우 따얌 옥두나 누가이바 퐁독나리 하잉 아이부 닝thou 파만 팅독나바 시암샤버 아두다기디 아이고나 예크나 띵캉오이든 라이리바 마학시부 한독라가디 아이 마그다기 닝thou렌 하이바도 오이라가니 예크나 띵캉 까나노 마하가두디 버버타라스 마니 슈마나 버버타라스나 아이기 예크나 띵캉네 마학기 파틀록싱나 마그다 라이바부 마쳇따나 투가이나바 호나리 아두나 마학부 우파이마 떠우두나 마이티바 비다바 야드라바니 마하라즈 찬드라굽타 슈마나 아이야시 낭기 슈마나 닝thou렐 나하기 와칼라도 오나리 나학 따요 오나리 아이보 아이기 와클보 아이나 까리 칼리바 아이나 까리 닝리바 나학 락신바 ngamdre 나학나 까리 칼리바 까리 닝리바 아이나 빰자바 뭉시자바 미삭도 닝thou렐 나학 나때 까리 아이보 슈마나 아생바네 아이나 하이리바세 마하라즈 아이 낭부 뭉시데 낭부 빰데 슈마나 아이나 뭉시자바 아이나 빰자바 미삭티 펄파타라즈 슈마나 나학부 나때 나학기 마타우나 마링젠기 와리 따라가 망올다 아이기 타와이 학장아세 또이나 까트라바니 마학나 아이기 분시기 반통 아두워라가 나학 나이부 까리기 아두 뚜르샤나 또리바 아도온디 아이코이게 아띠티니 아두보 만트리 뿌레나디 빠봉나 남두나 아이부 아도온기 마하라니 오이한냉이 아도옴 케트리안 아이부 펄파타라즈기 만학다 틸한비 샷하자 महाराज अरसार्जर चाणक्य ने महाराज बू ने बलाकनी तारिब्र थोंसंबा महाराज नुपी अशिब इकाय खुमनबग लोइनना हौजिमक पर्वतराज की मनाक्तगी हनखो अदुग ताव आइगे येकनबगी नुपी आइना हौजि आइखिब सिंगदा अमत्त चित्थदना तमजरुसो नबुंगो पर्वतराजदा खुरुमजरी महाराज की तौबिमल पुंसी सुप्पा काउजररो कैदौरे लेप्तुना लेरबदी चक्खर चलो येंगनिंगदे चंद्रगुप्ता चंबिरक्ष्य चर्च कैदौरे चंद्र माइथोंमक सिल्लिबादु करिगिनो अदुगा पियदुना करिगी हक्सांग थक निक्लिबादुना नंग
Ashi lairembi oknarurabra. Ashi lairembi haibadi kanano Gurudev. Kana oini. Pattalang taklam laga. Laibak thadoktu sen kraba. Mantri pure Rakhash ki masanupi Shumana buni. Gurudev. Mahakti aibu thadokrum laga. Mahakna pamjaba nungsijaba kanago mamagi manakta chatkre Gurudev. Mahakna pamjaba nungsijaba haibadi. Parbatras. Kari. Parbatras ki manakta. Mani Gurudev. Shumana. Parbatras ki manakta chatkre Gurudev. Sandra. Gurudev. Who Chenbi Leishabi. Mingo wasinang tarabra. Sumna su who Chenbi Leishabi. Mantri pure Rakhash ki aron ba saro amagi kudo. Who Chenbi Leishabi asiga laksin naruba thoklabadi. Maha ki sorna phauba mi bo hat pangami. Adubu Gurudev. Mahana Parbatras ki manakta. Kari gumba matamda rajniti gi aron na thup phatta thausil hena sanaba nungsinabana hena lumba matang sumarak handak kitan phamasisu maduni nahaki yaknaba nangon khuro oiribase patbat rajni haibase sumana na khangi maram maduna nangi phanaba nangon da prabat rajna khuro oidanaba sumana masana masabu bali katcharabani Gurudev. Chandra haujikti Prabat Ras na nangon da tingkhang amuk oiraroi. Adubu Gurudev. Shumana Shivayati. Aina mahakpukangani. Naiko tapthako Chandragupta. Handakti nungsibana mai pakre. Joy oikre. Tawi gumbasung Rajniti budi mai ki hangano. Gurudev.